Sa qara me da rawata kina na vinaka. Ia tukuna tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, nona itukutuku na Maciu 6:33, na tiki ni Vola Tabu rogo levu, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Emeni. Baleta i ke mai vakaraitaka tiko na Kalou na daunisame, nona mai volavola tiko ni sa dau qara tu na yaloka ni mata ni Kalou ena nodra masu se na nodra bula. His favor is upon those who live right. Emeni. Na bula ni valavala dodonu, oqo era na tamata ena golevi ira na Kalou ena siga vinaka edaidai. Baleta turaga kei na marama, ena ivalavala ca e dua na ka sa cata sara ga na Kalou ena nodaru bula. Edaru na sega ni taucoko. Tukuna na iVola Tabu ni da sa ivalavala ca na tamata kece ga, da sega ni yacova rawa kina na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ia na imatai ni Joni 1:9, e tukuna tiko na iVola Tabu, o koya sa vakatusa na nona ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu o koya me bokoca qai vakasavasavataka. Kena ibalebale, na bula ni noda tiko na nona serau na Kalou, na bula ni noda masuta tiko na Kalou oqo, kei na noda saga tiko meda vinaka ena mata ni Kalou, ena nodaru vinaka e tiko ga ena loma ni nona matanitu. Na nodaru vinaka ena yaco mai vei kedaru kevaka edaru vakasaqara taumada tiko na nona matanitu. Baleta ena loma ga ni nona matanitu ena tiko kina na nona vakacegu na Kalou, na nona veimaroroi kei na nona veivakarautaki na Kalou. Baleta na tikina e 31, kaya tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, dou kakua ni lomaocaoca mo dou kaya, na cava me tou kania, se me keitou gunuva, se na ka me tou vakaisulu kina. Ni sa kila na Tamamudou vakalomalagi, dou sa gadreva na veika kece oqo. Na ivakarau oqori era dau cakava ga na lewe ni veimatanitu tani. Vei keda da sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, keda sa tekivu vakasaqara tiko na noda vinaka ena loma ni bai i Jisu. O keda oqo e dodonu meda na bula tiko na bula ni valavala dodonu, baleta na veika kece sara e tukuna o koya ena qai vakaikuritaki vei kemudou. O kedaru, edaru sa tekivu vakasaqara tiko na matanitu ni Kalou, dodonu medaru sa na tekivu raica tiko na bula vinaka ni yalataka o koya ena yadrau na veika eda na sotava na bula oqo, vakauasivi na bula sa bera mai. Praise the Lord, e? Veiwasei tiko na turaga na qase levu ena lotu na mataka vinaka nikua, e rau sega toka ni veiwekani na tamata e lotu vaKarisito kei na bula e dravudravua. Baleta na Kalou edaru qarava, kevaka kedaru qaravi koya vakayalo vakaidina as true Christians, na dravudravua e sega ni dodonu me muri kedaru tiko. Turaga na marama vakarorogo na siga nikua. Baleta au vakabauta sega ni dua na tamata ena vuravura oqo e vinakata na bula dravudravua, e vinakata na bula ni struggle, e vinakata na bula ni dredre eda lako curuma. O keda da gadreva kece tiko, da yadra na veimataka me dua na siga meda na lako curuma ni bera ni dromu tale na siga, ena siga oya medaru qara ga, medaru sotava na vinaka, na veika vinaka kece medaru na ciqoma, me rawa ni bula kina o iko vata kei au, bula kina na matavuvale, bula, vakilai na vanua ni veiqaravi daru veiqaravi kina, vanua ni cakacaka medaru rawata kina na vinaka, rawata kina na promotion. Ia na veika kece oqo e yalataka na Kalou ena qai vakaikuritaki vei kemudou na vinaka oqori, ni dou sa vakasaqara na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. E tukuni tiko na tiki ni Vola Tabu ni, the eyes of the Lord are on the righteous. Emeni. Me na qai sega vakacava ni na raikivi iko na Kalou me wanonova na nodaru bula na Kalou levu oqo, baleta ni daru bulataka tiko na bula ni valavala dodonu. Emeni.